Khuahun le cidamna. Khuahun cih thulu nuai-ah cidam nading le kidalkholh nading thu pawlkhat kikum dih ni. RVA a en a ngai kong it nu le pa, u le naute, tuhun tu laitak pen khuahun kikhel in guahtui hong luang hi. Hih khuahun kikhel ciangin nat le sat hong tam deuh se hi. Nat le sat lak pan khuasik, sungpai le cisa bukkhuh cihte hi pha deuh hi. Tua nat le satte pen a tamzaw in pitek le putek, naupang cihte hi pha deuh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in natna lungno le khuahun kilaihziate thuak zo lo pha deuh uh ahih man ahi hi. Hih bang hun ciangin a kuamah peuh i kidalkholh theih ding a kisam mahmah ahi hi. Khuasik cih pen thokang pan a kilawh hi pha deuh a, thokang in hong peh loh nadingin kikep ding thupi mahmah hi. A diakdiakin zan i ihmut laitakin thopuan khungin tua lo hunte ah zong thokang in a hong peh loh nadingin kidawm pha mahmah ding hi hang. Thokang i cih pen tui tungah tui nei-in a note tampi a khangkhia hi pha deuh hi. I inn kimah tuikholhna le tui a kicinnate a siangtho ding le a sin nei-in bawl a, a kihongsa in i koih loh nading a thupi mahmah khat ahi hi. Sunglam hoih lo, sungpai cih pen a tamzaw nek le dawn hang hi pha deuh hi. Hih sunglam hoih lohna a pian loh nadingin nisimin i dawn tui pen a siangtho tui bek i dawn ding kisam hi. Tui bek tham loin an nek zong a siangtho le a limci, si le sa deih thei ahi ding kul a, a hun zui-in nek le dawn kidawm a, a val lua le a kicing lo lua cihte omsak loh ding ahi hi. Tui tampipi dawnna in i gil sung hoihsak bek tham loin i kal zong siangsak a, pumpi cidam nadingin tui in vaipuak lianpi nei hi. Pumpi lam pilna neite in mihing khat tungah 60% bang tui ahi hi ci-in na genkhia uh hi. EFSA te in ni khatin a picing mi khat in tui lita 2 le 3 kikal bang dawn ding hoih hi na ci uh hi. Tua ahih manin i cidam nadingin tui tampipi dawn ciat ni. Tui tampipi dawn zawh loh manin zong cisa kinei thei hi. Pumpi sungah cisa a omna a hang pen natna lungno hang zong hi thei hi. Natna lungno le i pumpi a kisukkhak ciangin cisa piang thei ci ahih manin i ci a sat le siavuan siamahte gei-ah kilakin hong piak uh zatui zahate hoihtakin nek ding ahi hi. Cisa tam lua le zong kilua thei hi. Hih bang dinmun i tuah loh nadingin huih siangtho dikin ihmut cimtakin om a, an limtak ne-in tui limtakin dawn peuh lehang i pumpi cidam thahat in natna lungno hangin zong cisa cih kinei lo zaw deuh ding hi. Bukkhuh cih pen nam tampi omin a hong piankhiatna pen huih hoih lo, huih nin, natna lungno le khuakhun hang hi pen hi. Huih hoih lo le huih nin cih ciangin vuikhu le meikhu cih bang a tuamtuam om hi. I nak tawh i zak theih gimnam cih pen huih lakah a leng a omna hang hi a, tua bang gimnam lakah i pai ciangin i nak le i mukte tuamin limtakin kidal ding hi hang. Khuakhun a vot le a lum a kilamdan vat luat ciangin le guahthuakna, huih vot thuak luatna hangin zong bukkhuh kivei thei hi. Hihte tawh kipelh theih nadingin khualzin gamvak kidawm a, a hun tawh kituakin nikten puansilh i zat siam ding kisam mahmah hi. Hih thu a za a ngai mimal khat kimciat tungah Topa Pasian in cidamna thupha hong pia kimciat ta hen. Ka lungdam hi.